hambai norok press rokno. Tini hinkhe chwng kisisa kok no twiwi no media ni bwskango phaima kwlaio. Abo hwnkhe thangnai Bidhan Sabha Adhibeshon o kisisa chini Tiprasa montri ni sago silchawi kok salaimano twiwi joto Tiprasa wngwi bwkhao dukhu nanglaijak. Obono twiwi no chwng tini kisa kok lam salaina hwnwi media ni bwskango ma phaikha. Abo wngkha karon hwnkha hwnkhe chwng tabuk naikha hwnkhe 25 bosor CPM tei Congress borokni amolni neta rokno nai naidi, borok neta hwnkhe kebo tulsi bai baksa soman kwlai sujagwi tongmaya, jotono ekoi ekoi. Karon hinkha khe ani uansukma hinkhe sudu bono tete tamni bagwi sa. Joto montri no ahai khlai o rungo tongo, joto montri ni sagono tongo abo hai, bahai khlai khoroksano yasi surui saiman. Abono twino Tiprasarokni bokhorogo ba Tiprasarokni uansukmao, Tiprasarokni kha nangmao abono nangphaio. Hinkhe chini montri no ahai khlai saka hinkhe mane abo kaisa uansukmani hinkha hinkhe abo khai oino dhoronni uansukma kwlaio. 25 bosor CPM Tiprasano twi rajniti thwngwi 25 bosor tiki tongkha. Hinkhe tabuk to BJP ni amolo to obo haiya Tiprasarokno naio, Tiprasarokni bagwi kok sao, Tiprasarokni jaga jaga twi kwrwi twi rio, nok kwrwi nok rio, lama kwrwi lama rio, abono nugwi chini Tiprasa montri no yasi surlaikha borok. Hinkhe jodi Tiprasarok tabuk sujuk manwi develop wng thangkha kai, kisa chana nungnani mili thangkha hwnkhe, chana nungnani manwi thangkha hwnkhe, bwskangni dino borok Tiprasarokno twiwi tei rajniti ma thwngglak. Aboni bagwi o montri no norkha hwnkha kai borok tei kisa chini Tiprasano dabi riton manai. Abo hwnwi uansugwi bo yasi surma kwlaio. Nai bini bo tongo, bini sago bo tongo, boni bo nugwi phaio je Agartala town o shopping mall kotor kotor swnamjak, abo khe tangwi saya. Norok media ni bisingtwi ang sana naio, tini bini abono bo Sudrai Brahman ni abono bo rutugwi kheregwi ma phunuknai. Bini tabuk shopping mall kotorma tang tongo, taibo obo hai kotor kotor tang tongo, bui hino Sudrai Brahman ageno gwnang, boni bupha abo hai boni sompoti tongo. Abo khe o chini montri ni bo sompoti tongo bole, bini bupha bo central chakri khlaio, buma bo teacher khlaio, boni bai bo chakri khlaio, buphayung bo chakri khlaio, boni jaga contractor, bini onek kisu sompoti tongo nogo. Hinkhe boni no khai tani khere, bono boni borokni khai tangwi khere khe. Lai thangnani je borom gwnang tribal welfare minister Bikash Debbarmani a silchamungno twiwi Tripura haste gwnangwino tong kosong tongnai Tiprasarok o kokno khao tabuk chabwi maya wngwi tongo. Nwng tamo tabuk a kokno twiwi tamo sana muchung chini o mangpili ni bwkhak twi? Tiprasarokno. Tiprasarokno ang obono sana muchungo, miya o Dongor TV to pura petrol pump ni location naharkha. Kaisa phano boni mungwi petrol pump kwrwi, bo phang phang saka Dongor TV. Hinkhe Tiprasarok abono no ang sana muchungo, onathoro je kok silchamani, media ni bwskang twi chwng nugwi si tongo, wngya kokno silchao. Abo tabuk kwtal ya, age bo bahai khlaino borok Tiprasano silchao. Aboni bagwi ang sana muchungo chini Tiprasarokno abo pura soita, tatal kok, tatal kok sawi chini montri no bikhub khlaiwi montri ni sokogwi chini Tiprasano taisa khelar mato nongkhoriwi khela thwngna naio. CPM ni amolo buri ogona porjonto misilo ma nongkhogo, misilo nongkhoya hwnkhe rega rang se riya, bata se riya hwnkhe to ma thanai. Obo hai khlai borok khela thwng phaikha. Abo hai khlai thwngna bagwi se borok tabuk o planning kai ringo. Abono ang sana muchungo chini Tipra hani Tiprasarokno a kokno bisas ta chadi. Abo pura false. Chwng bwskango agogwi manglak o kokno bisas chakha hwnkhe. Nini mokol bwskango le borom gwnang minister tribal welfare Bikash Debbarma ni samung bwtang rokno bahai khe nuk? Boni samung bwtangno saisi sabaiya, karon bini bisingtwi se Tiprasa area o hamkrai phaio. Bini kokno tamo hwnwi sanai, kwbangma jagao twi kwrwi jagao jiboni twi kaya. Supply kwrwi, a jagao supply thangkha, lama kwrwi lama thangkha. Norok jotono nuk tongkha na, o je wngko Chakma Ghat, rung bai chogwi chogwi thanglaimani, rung bai chogwi khorcho khlailaimani, rung bai chogwi bazar hati khlailaimani. Tini abo hai jagao road kaham mane, aroni borok bo khuchi. Chwng media ni bisingtwino chwng nugo. Taibo je bono samung nangjagwi thanairokno bo khuk bukcha yak bukcha khlaiya. Logalog success khlai roho, je jagao borok thangwi maya, aro thangnani nango hwnkhe bo sai rio, thangwi borokni samung, borokni kamno kothai success khlai rio. Aboni bagwino bono kena nukjago. Bini oro to bini o je kelenkari hai khe ba corruption je 1400 crore taka je corruption khaijak ma jaga khali MLA borom gwnang Sidi Deb simi bono kok sisaliya. O jaga o CPIM ni tabuk bortomano birodhi party wngwi Jitendra Chaudhary bo saka, abono le tamo sanai? Abo ang thaichingno saka. Jitendra Chaudhary no ang mane CPM kokno ang ageno sai thangkha. Hingke abo tabuk tei waisa haino hai ma sachonai. 1400 crore bo chaino tongkha hinkha hinkhe. Bahai khlai ADC area o bo lama kwrwi lama rikha, twi kwrwi twi rikha, nok kwrwi nok rikha, hamya no naikha, bahai khlai naikha abo. O rang boroni phaikha. Je 1400 crore se bono aswk de rohorjak rohorjakya abo saisi maya kho. Hingke bo boroni rang bai aswk ADC no naikha. Ba Tiprasa no bahai khlai naikha. Abono kaisa ani uansukma ta. Acha, bai paithago swngmung abono wng sinai, lai thangnai jora rogo social media ni bwkhaktwi khwlaiwi nayok film ni Anil Kapoor hai khe borom gwnang tribal welfare minister ni Bikash Debbarma ahai khe samung belai active khlai khlaimani yagulo hothat khlai ni situation o jorao tangwi bini mungwi uram uram o kok silcha jumung kasai phaikha, nwng le tamo uansuk paithago clear khe kisa lukurokno sai khna rikhe kisa hamnai. Abo bo Tiprasani bagwi besi samung tangkha. Er moddhe Tiprasano besi naikha. Aboni bagwi bo nainani, mane nainani muchungjakliya bono, abohai khlai samung tangmani chajakliyani bagwi bono abohai khlai kok silchakha. Ona thoro kok silchao, ereng ereng kok silchao. Tei waisa mane tei kaisa sana muchungo ang je chini Bidhan Sabha ni montri borom gwnang Sudhangshu Das no bo ekbar bo podotyag hinwi sai rikha, podotyag ridi. Bo tamni bagwi podotyag rinai? Age CPM ni amolo chini o Bidhan Sabha o CPM ni MLA tong phurugo chini Bidhan Sabha ni Tiprasa rok thangkha hinkha hinkhe o MLA sao je nongni Tiprasa ni vote bai ang MLA chaya, norokno ang kok sai maya, obo hai sawi kiphilwi roho, borokno muktwi sokorwi roho. Tini chini minister khoroksa phano ahai khlai muktwi sokorwi nongni vote bai ang montri chaya, MLA chaya hinwi kiphilwi rohoya kho. Tamni bagwi bono podotyag hinwi sana nangkha? Obono borok ek kothai o BJP sorkarno noroi borok sorkar kwtal khlaina muchungma se. Montri rokno jaha taha kok sawi, kok silchawi, hamya kok silchawi, ereng ereng silchawi borok montri gothon khlaina muchungo. BJP ni montri sabha no subaiwi borok Bidhan Sabha o montri sabha gothon khlaina muchungmani se obo. Ereng ereng hudda hudda chwngno phwnangnani naio, mane chwngno dabi rinani naio. Obo hai khlai dabi ri manglak. Karon chini Tiprasa rok tabuk jotono sijak. Sara Tripura o tabuk hor nang tongkha je chini minister no obo hai khlai kok silchama twiwi. Jaga jaga o bikhub misil, jaga jaga o press meet, jaga jaga o chini yango phano wngsai mano obo hai teisa bikhub misil, lama bo kasojak sai mano bwskangni dino. Ang sao Sudhirai Brahman chini Tiprasa rok hor nangwi tongkha, abono thamokna hinkhe taratari bini o kokno bo press meet ni bisingtwi rosai nana wngthung. Chini Tiprasa rok achugwi tongglak bwskang teibo choba o nongkhorlainai aswk se. Bo kami hinjak bai? Obo hinkhe Demdum Jurisora, obo mane Mukjata, Demdum bai Jurisora kwcharo. Obo Lampra bazar.